Sonidos. Desde ya hace un tiempo, el auge de la música popular a nivel escolar, en conjunto con las ganas y motivación de los estudiantes por acercarse al ejercicio musical, han hecho que las instituciones de educación comiencen a validar las artes como medio expresivo, cada vez más. Mi nombre es Ricardo Miles, tengo 15 años, voy en el segundo medio B y toco la batería. Yo soy Vicente Valdebenito del cuarto medio B y toco guitarra. Mi mamá dice que soy especial. Bueno, soy Rodrigo Zuluaga, estudiante de tercero medio B, parte de centro alumno del colegio. Vicepresidente, soy el multiinstrumentista de la banda. Si hace falta un piano, guitarra, batería, canto, hago lo que sea. Hola, yo soy Joaquín López, voy en el cuarto medio B y en la banda yo toco el bajo. Y voy de segunda voz. La música es una materia y un recurso excelente para el desarrollo íntegro de la persona. Numerosas investigaciones en el campo educativo y también en el fisiológico informan de la necesidad de incorporar las clases de música como parte de la formación integral del individuo, ya que desde ella las capacidades escolares contribuyen mucho más a la educación de la inteligencia, del cuerpo, el movimiento y la sensibilidad. Porque me gusta mucho el tema de la música, ya que desde chico siempre he estado en esa serie. Y es una opción, ya que esto más que un grupo de amigos, familia nueva. Porque con el Ricardo, por ejemplo, lo conozco desde octavo. Y éramos un par de desconocidos y ahora súper íntimos para que el la profesor conversación. lo presentó. Exacto, entonces muy bonita la relación que hay acá. Bueno, a mí siempre me ha gustado la música, yo siempre he sido de escuchar muchos géneros de música y todo eso. Y me acuerdo que una vez mi hermano, el Pancho, dijo, ¿por qué no tocáis algo? Porque él tocaba guitarra y todo eso. Y dijo, cómprate un Jumpstart de bajo, que son los que vienen con ampli, con bajo y todo eso. Era más barato, pero igual para el principio sirvió harto. Y como que me quedó gustando y todo eso, y ahora igual sé algo de piano, guitarra y todo. La música, o sea, no llega a mí como de forma familia, ya que mi hermana peleaba con el profesor y me incitó como a practicar algún instrumento, ya que tenía la academia y todo, y ahí empecé a practicar y con ellos, de verdad que yo no los conocía, no tenía idea, quizás del Vicente, porque era hermano de uno de los compañeros del LA. Y ahí fuimos conociendo más como banda, como para ser más íntimo en ese sentido, y ha funcionado bien. Encuentro que quizá al pasar el tiempo podamos llegar a algo. El Colegio del Alba, con el pasar de los años, ha ido incentivando a los estudiantes a través de su proyecto educativo a una formación integral. Es así como cada año hay mejoras significativas en equipamiento y recursos que van en pro del desarrollo educativo de los estudiantes en el área extracurricular. Yo creo que en el colegio, acá las artes, o sea, son como bien vistas. Por ejemplo, no sé, él toca guitarra, bajo, violín, lo que sea. Es como que es alguien de respetar, pero cuando tocan, al menos esto es como una queja. Normalmente no se suele escuchar bien, por lo que no se suele como expresar al máximo lo que quiere expresar uno en los instrumentos. A ver, se agradece que por dentro del colegio esto sea una academia y que no sea tan profesional como nosotros buscamos,
que es la idea. Pero yo encuentro que comparado con otros colegios estamos en muy buen nivel, porque hay hartas bandas, hay harta motivación y el audio es malo, pero no es tan malo como en otros lugares. Si nos han dicho cuando vienen... Eso es cierto, sí, en otros cierto. lugares... Por ejemplo, lo que está en la cancha en este momento, que ve algo nuevo, sí, está funcionando súper bien. Eso es verdad. Súper bien. Podría funcionar en cualquier momento. Sí, esta sala nos ha dado hartos implementos para poder surgir como banda. O si no, estaré tocando con, no sé, con un lata, cajón peruano. con un lata, y él estará tocando con unas cuerdas sueltas. No, igual encuentro que año anterior era mucho menos infravalorado porque era al final, no, o sea, a pesar de eso, era al final del acto, tocaba la banda y todos se iban. Era algo así, entonces uno igual se siente mal porque es una preparación como de harto tiempo, uno le dedica tiempo a esto, por ejemplo, no sé, si uno tiene la prueba, igual no valora el ensayo, cosas así. ¿Y eso ha mejorado con el tiempo? Sí. Yo encuentro que ha mejorado mucho. En comparación a la primera vez que fue todo esto, yo me acuerdo que el audio era como un gabinete gigante, eran dos, y no se escuchaba bien. Y ahora que está ese como riel con 4 parlantes, como que todo el sonido va bien. Y más encima, si uno gasta como unas lucas para poner más sonido, y ya se escucha como muy bien, así. Y que esa es la idea, porque así todo se escucha bien y la música suena mejor, que ese es el punto. Sabemos que los años pasan y los gustos y tendencias también, pero ¿qué pasará con las generaciones futuras en el área musical? Que se motiven. Sí, que se acá motiven harto. hay hartos implementos para que puedan practicar. Está todo dado. Sí. Está todo dado. Solo falta su motivación porque La es lo que más motivación. importa acá. Sí, de hecho, Sí. importa muchísimo. Igual ahora dar un mensaje, como ellos ya se van, vamos a quedar yo con el Rodrigo, así que falta gente para que se una. Una nueva banda. Igual Sí. llegamos, ¿no? Igual vamos a llegar un día. Sí, eso, que se unan a la motiven banda. los más chicos. Que se motiven harto, sí. Porque ahora viene la banda de recambio, que son el Liam, el Alex y ¿qué más? La banda Y segundo medio. el David, la banda de segundo medio. Y están partiendo como igual que nosotros ahí en primero medio, ahí como todos como callados, tocando así como... Pero obviamente van a ir mejorando con el tiempo. Eso es verdad. Así que les tengo fe, y ahora, sinceramente, yo espero que en este colegio salga más gente que toque más instrumentos. Porque yo O que se encuentro atreva que... ¿Ah? O que se atrevan más. Que se atrevan más, porque los que tocan es como que se quedan ahí piola ahí tocando una cosa así, por ejemplo un acorde de guitarra nomás, y eso, no, que se atrevan más, que descubran nuevas cosas, nuevas técnicas. Este corto documental fue una muestra del esfuerzo y ganas de un grupo de estudiantes como ustedes, que en estos momentos están viendo Alba TV. Los dejamos invitados a estar atentos a nuestro canal online, porque se vienen muchas más sorpresas acá, en Sonidos. Sonido. Sonidos.